fonko lammi wajjumayyana dantaru fara hokeisa bana fonko lammi wajjumayyana dantaru fara hokeisa bana bismillahin jalqaba dubbi alhamdulillah sin farsa rabbi diliti yasna disi zambi walin nabiyasi atime dubbi hubbi tante dubi nannaki soda tante tin kulleisi qalbi rahmatas busi nabirratti imamul anbiya'una fonko lammi wajjumayyana dantaru fara hokeisa bana ya boleeyyan koo hundi keeysanii kanna dhageeysanii kan rabbiif jecha wajjin jiraannu hundi keeysanii kan fayyaa fi nagayumaan as nu geeysanii bara naannoyte kan fuulduratti achi deemtanii alhamdulillah jiime hundi keeysanii rabbi faarsinaa as gayuu tanaaf lubbuu tanteetiif tiyyaan hin ja'a baga geeysanii oomishtoota fi dargaggoonnini asiif achittis ni milkooytanii asiif achittis ni milkooytanii guddachuufis karaa barnoota itti jirtanii qooda lammiidhaa hangam takka bahaa jirtanii if gaafadhumee bakka jirtanii foontu foonii walumaaf yaanna fonkoo lammii wajjumaa yaana dantaa dhuunfaadhaa hokeessa bana yaa boleeyyan koo hundi keeysanii kan dhiiraaf dhalaa kan na dhageeysanii lammiin too jiraachuu dadhabde ni dhageeysanii halkanii guyyaa numa boonya saboon gartanii biyya keeysaa fi alattillee nu bobeeysanii fooniif coraa fi kaldhollee nu ajjeesanii fonkoo lammii dantaa hawaasaa eeysa keeysanii walii galullee baqattanii lammii tantoo maanuuf hittanii godaannisaa kaleetu hixanii maanu kaaftanii tagoomana maadachaaftanii sawaan kalee maanu kaaftanii obboleeyyaa wal nyaachiftanii onneetiruu maa cabsitanii lafee arbaa maanu gootanii kaayyoo duraa maaf dagattanii lafaaf lafee wal nyaachiftanii aadaa abbaan nu boochiftanii dantaa dhuunfaatiif kana gootanii yoomta hawaasaa karoorsitanii yoomta hawaasaa karoorsitanii kotame numa karoorsina dantaa dhuunfaadhaa hokeessa bana yaa rabbii koo ati ni garta haqaaf baatil walitti cabe gargar nu baasa lammiif lammiidha wal nyaachise wal afaan kaayee duubaa ifi itti dhiichisa lagaaf gaaraa keeysa deemanii wayii mardimaan lammii tiyyaasan kunoo nu gabaasa haadha ilmaan achi qabdu tanaa yaachisee yaadaan dhamaasa haaliif ollaan bira ciisanii du'an dhageenye sabbarii jechuus ni wallaalanii sabbarii jechuuf gara waadhaleenis waan jaanii hundi isaanii achumaa waliin booyaa jiranii yaaddoo tanarraa sayaa lammiitoo meeyoon fayyinaa fonkoo lammii wajjumaa yaana dantaa dhuunfaadhaa hokeessa baana dantaa dhuunfaatiif kana gootanii yoomta hawaasaa karoorsitanii yaadni keeysan hayyuudhaan dura maaf hin burqinii walii galtee jettanii kunoo diida yaatanii yaada dhuunfaatiin gargar yaatanii hayyuu qabaachuun beektammoo silaa maaliif dhiiftanii akka ilmaan abbaa hin qabne diida yaatanii wal diddaadhaan gargar baatanii diinaaf karaa maan ubbantanii hayaa silaa duraan bantanii yaada keeysan gurraa ni qabna fonkoo lammii wajjumaa yaana dantaa dhuunfaadhaa hokeessa baana ijoolleen dirqiin biyyaa yaaftanii ilmaan abbaa ta'uun beeytanii reefa isaanii gala allaatti maaliif gootanii lafeef coraa fi kaldhollee wal nyaachiftanii qajjiisa rifeensa saala qabanii saboo laalaadhaan hunjaanii qabeenya keenyaas nu saamanii lubbuu feetaa san hunjaanii lubbuu rabbiin hin baasin isin baasuudhaas hin dandeeysanii
waraabessi reetoo nyaate wayyaa tantee tittisni kuute gaafatiyyaa silaanaaf dirmatte arda tantee najaasii baate gaafatiyyaa ustee qamaate obsi ganaa lafaa olkaanaa tayba hundaa wajjumaan baana foon koo lammii wajjumaan yaana tantaaluu faaraa hokkeessaa baana namoonni duuna obboleeyyan kiyya jiruun duniyaa meesin sobinii nama hundaaf toltuma yaadii itti nammaatinii jiruudhaaf jettee obboleeyyan keeti waliin dhabinii obboleessi kee caayaa kan keeti firraan fuudhinii duniyaan ammoo diina kan keeti hin dagatinii kan toltu irratti hojjeteef kan hamtuu irra hojjetes irraa deemanii toltuu dalagii hin beektu guyyaa sitti dhufanii shukrii baay'isii as gayuu tanaaf mee hin callisinii kottaa mee shukrii baay'ifna foon koo lammii wajjumaa yaana dantaaluun faaraa hokkeessaa baana foon koo lammii wajjumaa yaana dantaaluun faaraa hokkeessaa baana